Bui ano attitude hino, phutani hino, sak sak torjago, sijago hino. Ang tangwi amtwi wng sai de man. Ani bwkhao khairokma maya bujima kwrwi kha. Ang saichung tongmang tongmang ani bwkha pathor wngwi thangkha. Agi ang belaino borokrokno khairokha, belaino bujikha, phiyaba ang buino khairogwi tamo mankha, mungsa manya. Ang jwngjalo kwlai phuru khe ano kebo khairoknai kwrwi, ano kebo bujinai kwrwi, ano kebo kaham kok sanai kwrwi. Joto se yasi sulai mwnwi laio. Hinkhe ang buino khairogwi tamo mankha? Buini phuru khe help sankha hinkhe help khaio. Ang ani jwngjalo kwlaijak phuru help san phuru khe masa phano khainai kwrwi. Hinkhe ang buino khairogwi tamo mankha? Kunu manya. Aboni bagwino ang saichung tongmang tongmang, saichung tongna rwngwi thangkha. Bwkha bo kwrak wngwi thangkha. Life o kebono bisas khaina kok kwrwi. Nijini buma buphano karwi kebono bisas ta khaidi. O duniya o, o swngcharo joto se nijini je muchungma mana muchungjak baio. Din par wngwi thangkha hinkhe tei nono samung nangya mang. Taphang ha kwrak nana phuru khe phaidi chwlairok phaidi. Mala phan gwnang chana phuru khe thangdi chwlairok thangdi. Obono tongo kok.